She make these hoes turn up, they know. When the picture man say pose. Oke guys, ini adalah knalpot original Scirocco tahun 2014. Ini bagian bawahnya nih ya. Nggak full system ya, yang kita jual ini aja. Kalau minat kalian langsung email atau WhatsApp ke nomor daerah sini. Kita bisa dikirim ke seluruh Indonesia atau mau COD daerah Jakarta Timur dan sekitarnya. Kita lihat kondisi baliknya, oke? Nah, ini kondisi setelah kita balik. Harganya nggak kita sembunyi-sembunyiin karena langsung kita tulis di sini nih.